مرحبا بكم في الحصة الرابعة من دروس اللغة العربية عن بعد في هذا الأسبوع المخصص للدروس عن بعد la semaine en distanciel. طبعا في هذه الحصة سنقتصر على إصلاح تمارين الحصة الثالثة وطبعا مراجعة ما رأيناه في الحصة الفارطة من مفردات وجمل سنحاول أو سنقوم بقراءتها طبعا لكم أن يعني تتحكموا في الفيديو يعني بالإعادة والتكرار حتى تتمكنوا من حسن نطق وحسن قراءة المفردات والجمل المناسبة للصور مثلا في التمرين رقم واحد. Donc cette séance, on va corriger l'exercice de la séance dernière, la troisième séance, et on va essayer de travailler un petit peu sur la lecture vocale tout en insistant, tout en appuyant sur les vocabulaires vécus donc, et vus, pardon, pendant les séances dernières. Donc, n'oubliez pas de faire des pauses durant la lecture de la vidéo pour pouvoir répéter et mémoriser les mots et les vocabulaires et les phrases qui sont associés aux images correspondantes. Donc, l'exercice numéro 1 التمرين الأول سأربط بسهم بين الصور وبين الجمل، لكن قبل ذلك علينا أن نتذكر الكلمات التي قد رأيناها في الحصة الفارطة. Donc, on va se rappeler des vocabulaires qu'on a vus pendant la séance dernière, donc la dernière séance. Donc, ça c'est pour ساخن, hein, ساخن. Alors, l'adjectif ساخن, c'est le contraire de ساخن, c'est بارد. Voyez, c'est بارد. بارد. Alors aussi, غاضب, hein, غاضب, c'est le contraire de فرح. فرح, hein, غاضب, quelqu'un qui est fâché. Hein? Alors, donc, regardez bien cette image. انظروا لهذه الصورة. إذا نقرأ الجمل قبل كل شيء ثم سنربط كل صورة بالجملة. إذا اليوم الجو ساخن, il fait chaud. ذهبت عائلتي إلى البحر. Donc ma famille est allée à la plage. Alors اليوم الجو ساخن. ذهبت عفوا مع عائلتي إلى إلى البحر. Alors donc quel dessin? Donc c'est normalement le dessin ou bien l'image numéro 2, cette image. Pardon. Alors, je dois chercher. Alors, c'est ça, oui. Alors, je relis par une flèche entre l'image et sa phrase. La deuxième phrase. أضاع الولد لعبه. Donc, l'enfant a perdu ses jouets. Hein. إنه غاضب جدا. Il est très fâché. Alors, donc, très bien. On va, hein, très bien, ça c'est la première phrase avec l'image numéro 1. Donc vous voyez que le garçon est fâché. Alors, أضاع الولد لعبه إنه غاضب جدا. Alors, تضع البنت قفازات. قفازات هما les gants. Hein, les gants. Alors, les gants. Alors, تضع, elle met ses gants لأن الجو بارد. لأن الجو بارد. Très bien, c'est ce que c'est resté comme phrase et image. Donc, vous voyez que la fille, elle met des gants hein, parce qu'il fait froid. تضع البنت قفازات لأن الجو بارد. إذا سنعيد قراءة الجمل. On va relire les phrases. اليوم الجو ساخن. الجو, le temps, donc il fait chaud. اليوم الجو ساخن. ذهبت, moi je suis allé. ذهبت مع عائلتي إلى البحر. ذهبت مع عائلتي إلى البحر. Deuxième phrase. أضاع الولد لعبه. أضاع الولد لعبه.
إنه il est إنه غاضب جدا il est très fâché. La troisième phrase تضع البنت قفازات لأن parce que لأن الجو بارد لأن الجو بارد. Très bien. On passe maintenant à l'exercice numéro 2. Hein? On passe à l'exercice numéro 2. On va compléter ces 4 phrases par les adjectifs qu'on a vus. Donc, غاضب, فرح, بارد, ساخن. Alors, on a 4 adjectifs. 4 صفات. غاضب, فرح, بارد, ساخن. إذا أضاع il a perdu. أضاع أخي كتابه في المدرسة. Donc mon frère a perdu son livre à l'école. Alors إنه quoi? Est-ce que غاضب, فرح, بارد, ساخن? Très bien. غاضب. إنه غاضب. Alors j'ai coloré le mot غاضب. غاضب. أبي. On va décrire mon père. لقد نجحت أختي في الامتحان. Alors, أبي, parce que ma sœur a réussi à l'examen. Alors, أبي فرح. أبي فرح. Alors, فرح. أبي فرح. أبي فرح. لقد نجحت أختي, ma sœur, في الامتحان. Examen. في الصيف. Ah, ça c'est facile. في الصيف. الجو, comment on est pendant l'été? Comment on est الجو? بارد ou bien ساخن. ساخن. في الصيف الجو ساخن. الجو ساخن. ساخن. الشتاء في فرنسا. L'été, pardon, l'hiver en France. Ah, ساخن. إذن الشتاء في فرنسا بارد جدا. بارد, très froid. Alors, بارد جدا. On va relire les phrases alors. Agrandir un petit peu. Alors, أضاع أخي كتابه. Alors, je répète. أضاع أخي كتابه في المدرسة. إنه غاضب. الجملة الثانية. أبي فرح. لقد نجحت أختي في الامتحان. في الصيف الجو ساخن. أذهب أنا وعائلتي إلى البحر. الشتاء في فرنسا بارد جدا. Voilà. Donc on termine par cette phrase. Donc je dois lire cette phrase. ثم أنسخها. Donc lire la phrase et recopier. في الشتاء الجو بارد. بعد القسم ألعب مع أخي في الغرفة. Alors pendant l'hiver, il fait froid. Donc après la classe, je joue avec mon frère dans ma chambre ou bien à la maison. C'est clair. Alors je vais recopier. Je vais recopier. Ou bien je vais essayer de recopier mot par mot. في الشتاء الجو بارد
بعد القسم ألعب مع أخي في الغرفة. في الغرفة. Voilà, donc j'ai recopié la phrase et je vais la relire. Alors, في الشتاء الجو بارد بعد القسم ألعب مع أخي في الغرفة. Voilà. Ça, c'est la correction, pardon. Ça, c'est la correction. Alors, ça c'est la correction, pardon, de ces exercices de la troisième séance. Alors, d'ici, donc, je vais vous envoyer aussi, plutôt avec cet enregistrement, vous allez trouver une évaluation finale de 3 séances de cours en distanciel. Vous devez faire cette évaluation et me renvoyer vos réponses d'ici le mardi pour pouvoir corriger et pour pouvoir vous faire des exercices de consolidation et de remédiation et d'autres activités peut-être ludiques, ludiques pour pouvoir avancer et progresser dans vos apprentissages de langue arabe. شكرا لكم. إلى اللقاء.